2025 war fir eis bei Eurosolar Lëtzebuerg erëm ee richtegt intensiivt Joer. Vill Saachen hu sech entwéckelt an et ass och flott ze gesinn, wéi ëmmer méi Leit bei der Energietransitioun matmaachen. Wann ee just kuckt, wéi vill nei Photovoltaikanlagen dëst Joer installéiert goufen, an dat geet vu klengen Daachinstallatioune iwwer Garagen oder Carports bis hin zu gréissere Projete vu Kooperativen oder Agri-PV. Et ass wierklech eng Beweegung am gaangen, wou d'Leit sech soen, mir wëllen en Deel vun der Léisung sinn. Een Trend, dee mir besonnesch spannend fannen, ass d'Entwécklung vun den Energiegemeinschaften. Do schaffen Noperen oder och Quartieren oder Dierfer zesummen, fir Stroum ze produzéieren an och gerecht opzedeelen. Dat mécht d'Energietransitioun méi lokal, méi nohalteg a stäerkt den Zesummenhalt an der Gesellschaft. Wann een d'Zuele kuckt, gëtt ee richteg optimistesch. Am ganze Land sinn ëm déi 8.000 Photovoltaikanlagen dobäi komm. Déi kënnen all zesummen Dausende vu Kilowatt Stroum produzéieren, genuch fir ëmmer méi Stéit ofzedecken. An dobäi gëtt vill CO2 gespuert, wat ganz wichteg ass, well d'Zil bleift, déi schiedlech Zäregaser op null Prozent ze kréien. Déi null Prozent si kee Luxus, mee eng Noutwendegkeet. Nëmmen esou kënne mir d'Erwäermung vun der Äerd op maximal 1,5 Grad limitéieren. Am anere Fall kréie mir Problemen, déi vill méi schwiereg an och vill méi deier sinn, wéi all d'Investitiounen an d'Energietransitioun haut. Ech fannen et flott, dass ëmmer méi jonk Leit sech engagéieren. Beim Studium, der Aarbecht oder duerch eegen Initiativen. Dat weist, datt d'Transitioun net nëmme politesch ugedriwwe gëtt, mee och aus der Gesellschaft eraus. An zum Schluss vum Joer wëlle mir vun Eurosolar virun allem Merci soen un all déi, déi matgemaach hunn, déi eng Photovoltaikanlag opgestallt hunn, awer och un déi, déi sech politesch oder zivilgesellschaftlech agesat hunn. Mir sinn zu vill a mir ginn der ëmmer méi. A mat där positiver Energie wënsche mir iech all schéi Feierdeeg a vill Zäit fir mat ärer Famill ze verbréngen. Natierlech och e gudde Rutsch an dat neit Joer. Mir freeën eis och 2026 zesumme mat iech un der Energietransitioun weiderzeschaffen. Wann s du eis Videoen hëllefräich fënns. Da gëff eis e Like. Deel de Contenu. A vergiess natierlech net dech z'abonnéieren.